a navegaggio. Ah oui. Les feux d'artifice, en fait, c'est voir, en fait, des fois, il y a des choses. Des fois, les choses, je les vois. En fait, soit ils sont Regarde,
Non, mais c'est clair. C'est vert vert.
Mais quand même, c'est pas des diamants. Maman,
Derrière, Là, c'est tout le monde.